Pues hola rayitos, ¿cómo están? Estoy súper bien. Hoy les voy a mostrar mis slime. Entonces los voy a bajar. Espera, van a caerse. Ok, espera, voy a prender una luz. Ahí sí. Ok, ya que prendí la luz, ustedes van a ser mis súbditos. Entonces vamos a empezar abriendo el slime. Y voy a sacar a la suerte porque tenemos tres tipos de slime. Uno. Es una arcilla de cristalino, que es esta, de este color como rojito, pero es rosa. Después tenemos la segunda que ya la abrí, esta, que es como un gomi. Y este que es rosa, otra vez como un gomi, pero en este lo tengo en azul y acá está en rosa. Bueno, entonces acá vamos a empezar a abrir este, que es el rosita porque es mi color favorito. Entonces vamos a abrirlo y miren esto. Mira, está tieso. Ay no, ya está. Ya está abierto. Tengo una idea, voy a dejar el rosa por acá y ahora sí voy a sacar el azulito que está acá, que lo tengo acá. Ay, no, está azulito. Me estaba cayendo por la mesa. Acá vamos a hacer un regadero, así que yo digo que me va a llegar la chancla voladora. Bueno, sacamos un poquito de azul. Sacamos un poquito de rosa y bueno, ok. Ahora que ya estamos mezclando, no sé qué color se vaya a quedar. No, miren, está quedando un color como moradito. Miren, acá está como muy formadito. Está sonando el celular a alguien. A mi nona. Que nunca lo encuentro. Y ahí está buscándolo. Que nunca lo encuentro tu nona. Nunca lo encuentro tu nona. Un cargador. Bueno, y acá yo estoy con el rosa y el azul. Y acá vamos a... Ah, no. Es mentira. Miren. ¿Aló? ¡Ay, no! Sí, No se me juntó. Rayitos, esto termina mal. ¿Cómo lo entiendo? Se me ha juntado. Tendré que seguir así nomás. Bueno, ojalá que mamá no me mate. No, mentira. Este slime es mío. Yo le puedo combinar los colores que yo quiera. Bueno, está acá. Ya ver cómo se hace. Este está más como más plástico, como que ya se estira mucho. Pero este está un poquito más duro. Cuesta estirar. Mira. Se me pone el pelo. No, es mentira. Bueno, y ahora les voy a abrir el metálico. Así que ustedes dos se quedan por acá. Y ahora voy a abrir el metálico que está por acá. Acá está. El metálico. Y ahora vamos a abrir. A ver, esto es muy aguado. ¡Ah! Se me han salido de la cámara. Bueno, yo creo que el video ya terminó. Bueno, perfecto. Ahí sí ya están. Ya, no. Bueno, ya están acá. Y este es el metálico. Súper aguado. Por ahí venía un zapato volador. Bueno, entonces este es el azulito. En primero, díganme en los comentarios cuál les gusta más. El azul, primer lugar, segundo y tercero. Ahora vamos a sacar un poquito de rosado. Un poquito. ¡No, Rosa! ¡Te moriste!
poquito del azul y un poquito del metálico. Esperen, el tiro vuelve. Se me ha caído el rosa. Bueno, y ahora vamos a combinar colores, a ver cómo los queda. A ver, yo tengo nervios que no quede un color bonito, que quede color caca. Bueno, ahora sí se está partiendo. No, ¿qué hice? No es un fracaso. Fracaso, Slime. Ya no se estira este pedacito. Se lo vamos a dejar debajo de cámara. ¡Cámara, enfoca! Bueno, ahí está. Y ahora esto. Vamos a dejarlo así. Zapato volador viene. Zapato volador viene. Bueno, acá estamos. Voy a subir un poco que me ven en el cuello. Bueno, y como ya ven, ahí no vean. Bueno, entonces como van, el azulito es mi color favorito. Y yo voy a escoger el azul de primer lugar. Segundo lugar tengo al rosado. Y tercer lugar ya saben que es este. Que no se estira, miren. Ya se partió y no se junta. Hay que hacerlo así. Y recién se juntó, pero ya se partió. Adiós, querido Chimuelo, te tendrás que... No, no se junta esto. Es ahí, ahí. Y después lo toma ahí. Y adiós. Ese es el final de Chimuelo. Bueno, entonces vamos a juntar este pedacito y los voy a poner ahí. Y adiós, rayitis, que les vaya bien. ¿Ven este pedazo? ¿Lo ven? ¿Lo ven? ¿Me tapa mi cara o no? No me lo tapa. ¿Ese bidón? Sí, lo olvidé. Súper igual. Mentiras, acá. Me lo corrí acá. Sí, ese bidón yo lo compré en el súper. Yo pensaba que vendían solamente en hotel. Ven. Está rico el slime. Es mentira, lo tengo acá. Porque yo lo estiro y no se estira. Esto se rompe. ¿Entendieron? Voy a tomar un poquito de bebida acá. Fanta superior. Bueno, ya voy a cortar el video. Hola. Bueno, rayitis, ahora les voy a mandar un besito a todos mis suscriptores y adiós.